Pennod 10. Thus it is that we bear within us an irresistible attraction to our earliest home. How familiar was everything before me. Llafurwr. Pan oedd Llew Hughes yn yr ardd, bore drannoedd, daeth Mr Lloyd ato ac ar ôl sôn am amryw bethau cyffredinol, dywedodd y bodnadwr bachedig. Hugh, byddai'n drwg gennyf beri ychwanig o boen I ti. Oherwydd mi awelais nid yw'r fod meddwl am drachlodau dy deulu yn archorchu dy galon. Ond mae'n rhaid I ni fod yn wrol ac y mae'n archnaf eisiau siarad dipyn yn rhagor amdanynt, a gwynfyd na fyddai modd I cael yn ôl i'r lwad. Yn wir ebe Hugh gyda llais yn crynu gan demlad dywys, a gwynfyd na fiasant erioed wedi myned I Loegar. O Mr Lloyd, gwniwch feddau I mi am fy gwendid, ac hyd cymdygwch am mi traf dweud fy morfad ar mater. Gwnaaf was, gwnaaf. Rwyf yn gallu gydymdeimlo'n dywys at ydi. Dywyd y demladau yn digel, ac os gallaf dy dymgori di ath cynothwyo, mae wnaf hynny yn ewylisgar. Wel, sir, wedi'r amddiddau'n nethiwr, daeth llif o hiraeth cryf dros fy meddwl, ac yn gyntad ac agofferthwyd gweddio, cymlais awydd nas gallwn ei wrthwynebu am cael ymweled unwaith yn rhagor a hen di yn had. Cerddais yn gyflym ar draws y caeau a chrosydd ac rhaethais a fan erbyn tua hanner nos. Roedd y lleiad 9 nos o le yn ariannu'r hen barwydwydd a'i goleuni yn chweri rhwng dail ac angen yr hen goed boblus. Ychydig gyfnewydad sydd I weled yn agwedd allanol y lle, ond hynny, nis gallwn beidio tristau o'r feddwl nad ydyw mwyach yn gatref I mi. Tyflais fy brecau brethedig ar draws y llydiad, gan bwyso fy pen ar y post, a syllais yn bryd o'r hen gatref fy maboed, yr hen di gwyn yn ymyllwng I fyfyrdod dwys a byw am enid yn canol gweledigaeth a gofys am yr amser dedwydd gynt. A rhaid I mi ddweud, sir, fy mod yn temlo siomedig am dat arllwng weled yr un gwyneb hapus yn dod I edrych arnaf trwy'r hen ffenestr, neu'n amdangos yn y drws yn fy groesawu I di fy tad. Pan yn temlo'n siomedig felly, gwelwn gyn dychwelyd at y tŷ ar draws y llain, a fy welodd fi ymddangosodd fel pe biasau'n fach o gael cyfle I wneud iawn am iddo fod yn chwarae tywant, a cyfarthodd arnaf yn uchel gan ymddangos I mi fel pe yn fy argofio nad oedd gennyf hawl I fod yn y fan honno bellach. Ond be o wyr, na fydd y tŷ gwyn yn gatref I ti eto, ebe Mr Lloyd yn dyner. Am bar dyn sydd yn byw yn awr ar fydr ymadael tua chylan gaiaf, ac os bydd modd yn y byd, mae edrychaf ei gael yn ôl i'r hen aneddwyr, ond am fain rhifian I gynllunio am hynny nawr, gad wybod sut y darfernodd y hynt yma oedd iddo. Wel, sir, pam ymddygodd y ci ataf mor digrosaw. Nes gallwn beidio dweud wrth fy hun. Wel, mi welaf mae ystron oedd fi yma rhan, a gall unrhyw gi fy gwarhardd rhag sangu at gadref gafran fwyaf dedwydd fy oes. Gyfodais yn araf, a mesurais fy hun yn erbyn hen boelyn as syddwyd yn y llawr gan fy rhad ac wrth yr hwn y byddai fy mam yn arfer rhymo un pen i'r chraf I ddal dillad I sychu. A gwelais fy mod wedi cyfnewid yn dir fawr, wedi dyfod yn dyn o ran maint, beth bynnag am gymwysterau dynol. A dwysais wrthych fy hun. Wel, rhaid I mi amdyllu bod yn dyn o ran calon ac amddygiad hefyd, a benni gweithio o difri mwyn fy teulu drachlodus. Roedd I fyned I ffwrdd, ond edrychais o fy gwmpas unwaith drachefn.
Cofiais am y noson olaf y bion yn y tŷ gwyn, am beledau'r cymodogion a thristwch fy rhieni oedd farwelio a chwynt. Daeth y Pennod, y weddi ac un galarius yr amadawiad, i gyd i fy ngof. Gwesgais fy dwylo yn dynion, ac orchneidais wedi ar ran y rhain anwyl hynny, sy'n merch wedi wrthif ac ar fy rhan fy hun, ar fod i mi gael fy nerthu i'w cynoddwyio a'i gysurio. Prysurais adref, a mae'n da i mi wrth a gadref ma, Mr Lloyd, ond nid allwn gysgu dim gan dristwch fy myfyrdd ydy. Gan dristwch fy myfyrdd ydy. Mae diolch i mi, sir, am eich poeni a fy hanes. Nid oes gennyf le i maddau, yw, mae'r cyfriw defnydau yn anrhydedd i un o dy oedran a dy sefyllfa di. Gnar, heb ewylisio peri dim rhagor o boeni ti. Mae'n rhaid i mi dweud fy mod yn ofni nad yw bopeth yn gysurus gyda'r deulu. A glwsoch chwi rhywbeth, sir? Gofynodd Hugh yn bryderus. Wel, do. Gwelais hyn gyfell wedi dychwelyd o Lerpwl, ac nad oedd ef yn gwybod mawr i gyd am dy dad eto, dellais digon i fod arroeddi nad oedd hyn gysurus iawn arno. A byddai yn da gennyf wybod am fanelach sut y mae'r hi arnyd, a pha olwg sydd gandynt a gerbyr y geiaf dyfodol. Ac nawr, gan fod gennyf busnes o bwysig eisiau i wneud yn Lerpwl, a chan nad allaf fi fyned yno fy hunan, mae ofynais i Mr Owen Nethiwr a wna ef adael i ti fyned yno efo parsel ac yn adwri droswyf. Adawodd Mr Owen a cawsid fyned a bod i ffwrdd am wythnos. Medalaf dy gostau a gwnaf i fyny am yr amser a golli. Nid oes eisiau gofyn a wyt ti'n fodlon i fyned? Ha, fodlon, sir. O, Mr Lloyd, bydd pan osgarwyd fy teulu, chwi a nesau at diw, yw'r cyfrall gorau a gefais i, ond dyma'r cardigrydd mwyaf o wnaethoch i mi erioed, ac nid oes achos celi fod Hugh wedi torri i wylo fel plentyn. Wel, anwyl Hugh, ebi Mr Lloyd, wrth yn gobeithio y tri bethau allan yn well na'n dysgwyliad. Ceweled yn fa gyflwr am y deulu, a dichon ag allwn wneud rhywbeth drostynt. Pa bryd a caffyned, sir? Am pen 5 dirdod, sef dydd Llun nesaf.